Syuting. Udah ngelamar kerja ke sono sini kagak diterima, katanya suruh harus ada orang dalam. Hah, gimana sih? Tau gini gue nggak usah nyari kerjaan, mendingan gue jadi youtuber. Hah, kayak siapa sih itu youtuber Depok? Hendra Raska apa kalau nggak salah tuh yang suka main sitkom. Malas kalau gini gue. Sono sini. Gimana gue mau dapetin cewek, mau ngelamar cewek, kerjaan aja susah gue nyarinya. Tolong, tolong, keluarin aku dari truk. Kok jerigen bisa goyang sendiri sih? Gue coba lihat ah. Aduh, curiga nih, jerigen apa ini? Gak ada yang punya apa ya? Punya siapa ini ya? Kok tadi goyang sendiri? Aduh, iseng deh gua. Padahal cuma jerigen biasa ini. Bawa. Kok berat sih? Masya Allah, kok berat? Mati. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, kok berat amat ya? Jerigen apa ini? Bismillahirrahmanirrahim. Bawa. Masya Allah, kok berat banget ini ya? Ada apa ini sih isinya? Kok berat ya? Rumah kosong aja deh. Mumpung gak ada orang, gue bungkusin aja ya. Apaan sih isinya? Oh, di mana nih? Sini aja deh. Tapi ada orang masih ngeliat gua. Suka. Marah. Aduh. Gila nih berat banget isinya apa sih? Apa ya isinya? Gue curiga nih. Ada ya? Masya Allah. Siapa tahu ada duitnya ini. Manusia, tolong, tolongin aku, tolongin aku, keluarkan aku dari jerigen. Tolong. Wow, aduh terima kasih Cin. Hah, kamu udah bebasin aku dari jerigen. Hah, Ini Om Jin. aku Jin Jerigen. Wah, 40 tahun. Ada di jerigen. Iya, Masya Allah. kamu yang bebasin aku. Ih, cucu. Kok jinnya kayak tuang lunak ini? Hah? Aku Jin Pangkalan. Wow. Jin Pangkalan. Pangkalan ojek. Enak aja. Ah, Pangkalan Banci. Aduh. Cucu. Aduh, terima kasih udah dikeluarin dari jerigen. Sekarang sebagai imbalannya, kamu minta apa? Dapat imbalan? Iya. Wow. Jadi kayak yang di TV-TV itu ada dapat permintaan itu. Apa yang kamu minta pasti Eke kasih. Asik. Dapat berapa nih Om Jin? Om Jin apa ses? Ah, ada 3 bonus buat kamu. 3. Ini kan 2 Om Jin, 2, 3 gini. 3. Nah, asik. Apa aja yang kamu minta pasti Om Jin kasih. Tapi bukan Om manggilnya ya. Apa dong? Jeng Jin. Jadi gini Jeng Jin, kok Jeng Jin? Iya. Kalau Om Jin udah pasaran. Oh iya. Jadi gini, aduh tapi saya Om takut ini. Kok ini ada panci di sini? Ini kan Jeng emang Om masak. Oh, di alam sana kok Obi masak. Iya. Masya Allah, hebat ini jinnya. Gini Om Jin, saya udah keliling-keliling kota-kota nyari kerjaan nih, nggak dapet-dapet. Ijazah saya udah S5 nih. S5, tapi nggak ada yang terima. Padahal udah ada orang dalamnya. Kamu ngambil S3 aja mau? S3? Iya. Apa aja tuh? Ada es krim, es rasa kacang hijau, rasa roti, nah cukup tiga. Itu mah S Om Jin, bukan S, bukan sarjana. Itu mah S. Oh, es ya. Hah, mana sih? Permintaan yang kedua. Jeng Jin kasih. Pengen lalu ngomongnya. Kagak usah malu. Pengen anu Om Jin. Anu apa? Pengen kawin. Iya. Gampang. Apa nih? Gampang. Nanti Om kasih mantranya. Ada mantranya berarti? Ada. Gimana mantranya? Ikutin. Ikutin diri, berarti saya diri. Diri, diri ya. Gini, gini. Ya. Ah. Bacanya begini. Siriku siri kuning, Siriku siri kuning, pinangku pinang rende, pinangku pinang rende. Sakitku sakit kuning. Sakitku sakit kuning, Ini kaki pada gede. Ini kaki, ya kaki gajah dong itu mah. Mana sih? Pokoknya saya harus kawin, udah pengen banget kawin. Pokoknya Jeng Jin kasih. Asik. Mau kerja tinggal masuk. Masuk kerjaan, terima. Masuk aja ke kantor. Ya, itu namanya asal itu. Ya. Pokoknya mulai sekarang kamu minta apa? Jeng turutin. Asik. Jeng Jin mohon diri dulu. Ya, Ya. Kamu ikutin mantra yang tadi. Ya. Pasti dah. Dapat. Au. Sekarang gini deh, Om Jin. Ya. Saya masukin lagi ke dalam jerigen. Heeh. Nanti saya keluarin lagi nih. Ya, Ya. yang penting saya minta mantra dulu deh buat dapetin cewek dulu deh. Kalau Baik. kerjaan belakangan. Jeng kasih. Kasih. Nanti kalau mau ngeluarin Jeng Jin dari jerigen, ya, diusap-usap. Jerigennya. Iya. Asik, keluar tuh. Au. Ya, gimana sih? Mantra buat dapet cewek. Ya, Ikutin. Dari kidul pulang ke kidul. Dari kidul pulang ke kidul. Dari kulon pulang ke kulon. Dari kulon pulang ke kulon. Jangan dari kulon pulang ke wetan. Jangan dari kulon. Nah, gimana sih? Ya, jangan dari kulon pulang ke wetan. Ikutin. Jangan dari kulon pulang ke wetan. Itu keder namanya. Ya, itu bukan mantra, emang keder. Yang bener dong, Jin. Ya, itu aja cukup mantra dari Jeng Jin. Itu aja dulu ya, buat dapetin ceweknya. Iya, Ah, yang penting saya kawin. Iya. Udah, masukin dulu ya. Masukin jin ke dalam jerigen. Masukin dulu ya. Ntar, berarti saya masih punya satu nih permintaan. Apa lagi? Satu lagi. Iya. Bisa nggak dijadiin ganteng? Ya, biar duitnya banyak. Gampang. Gampang ya? Cukup dengan air ludah. Maksudnya? Biar ganteng. Diapain? Ludahin tiga kali. Cu, cu, cu. Cu, usap. Sap. Bau dong, boiler. Bukannya ganteng gimana? Udah saya masukin lagi deh. Baik kalau begitu. Masukin lagi ya. Iya. Hah. Ini nggak masuk-masuk ini. Masuk, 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 turun. Akhirnya gue punya Om Jin, kayak di TV-TV nih. Malah dikasih dua permintaan, satu lagi belum nih. Pokoknya gue pakai itu jurus dia tuh yang gini-gini tuh. Ada yang tahu nggak ya? Gue bawa pulang aja ini. Woi, Jang Jinnya Babe. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen.